No, jesteśmy po kolacji i co tu widać? Przyszła Julcia, a tutaj kto sobie leży? Proszę. Mamuśka i Cypisek. Ha, Cypisek do Julcia, Julcia prycha. Julcia, no co ty? No wiesz co? Małego się boisz? Patrzcie, jak się ciotka zachowuje. No, mały chce się poznać, a ta prycha. Nie, Cypisek? Jutro jedziemy do weterynarza. Po raz trzeci. Nie, Kiciulek? No, nic się nie boi. Odważny. Widzisz, mamuśka, jakiego masz odważnego? No. On chce do Julci, a ta prycha. Masz. Ty, czemu taka nieużytek jesteś, co? Czemu? Ajajajajajajajaj. Zazdrosna? Co? Zazdrosna o maluchy? Co? Ajajaj. No. Kiciulek mały. Najadły się. Kiełbaski dostały. Miczury mi dał. Nakroiłem na plasterki. Każdy plasterek na cztery części jeszcze. I na tatce. Zjadły połowę. A resztę nie dały rady. Zjedzą później. Nie, Kiciulek? Julcia, pobaw się z małym, a nie sama, fiku-miku. Ajajajaj. Mamuśka, gdzie reszta maluchów? Gdzie w krzakach leżą? Czarna na słońcu, to grzeje jeszcze lepiej. Mamuśka. Julcia. I Cypisek. A Gucio i Tola to są tutaj gdzieś w krzakach schowane. Tutaj wychodzą czasami. No, tu jedzenie im przyszykowałem. A one gdzieś tam siedzą w tych krzakach. Gdzieś śpią. Ja nawet nie wiem dokładnie, w którym miejscu. Gdzieś zobaczę. Tak na oślep próbuję. Kręcę na wszystkie strony. Może aparat gdzieś się uchwyci. Zobaczymy jeszcze tutaj. Ło, jak tu gęsto. Tu nie idzie nawet aparatu wstawić. No gdzie tam, nie włożę.
jest taka plątanina, już najwyżej co od góry. No i co? Widać je gdzieś tam? A to co to leży? Co tu jest? Kitek? Kicia, kicia! Chyba chcypisek. Co? Niech zobaczę. Cypisek. Cypisek, to ty, kiciulku, jesteś. A gdzie Tola? Co? Cypisek, gdzie Tola jest? No, jeszcze jednego mi brakuje. Cypisek, słyszysz? Gdzie jest Tola? Nie widzę. No, oj. No to miałem szczęście, że w takiej gęstwinie znalazłem cypiska. No, ale jeszcze i Toli nie ma. I mamuśka się położyła znowu. Tutaj, kicia. I cypisek. I proszę, jak to koty lubią spać w tym kręgu, na tej korze. Tu Maciek, tu ciotka, mamuśka, a teraz cypisek tutaj sobie leży. Proszę. Tylko Tola nie wiem gdzie jeszcze, ale na pewno gdzieś tam w krzakach.